Bwskango chini tring bisi kwtal phai tongo. Aboni bagwi chwng committee rok meeting achukkha. Belai kheno semani ahai taklaibo chini oro tongthokha nini kha khlaio. Phatar hasteni rwchap kwrwng Jetsin Duna Lama class 9 o pori tongo, bo phainai. Bo bai chini agreement wngkha, bo phainai. Tei Assamni native tei Priyanka Borali, bo bo phainai, boni dance group phainai. Tei chini Garo Hills ni dance group rok bo phainani. Omtwi hai khe chini college tei kwbangma chini hasteni rwchap kwrwng rok bo chiyaro phainani kok tongo. Kha khlaio taklai tring bisi bo chini oro semana haino chaglaiya khaiwi oro naithothok khalai discipline ni video chwng khaimanai. Ang tei म्यूजिक स्टार्ट हुआ, मैं बोली, "ये बच्ची क्या करेगी इसमें?" जहाँ इसने स्टार्ट किया तो बम, बम जल, बूम। Fade in, fade out जो है इसका, आप नेचुरली वो करते हैं। दिल को लगा के देखो, प्यार में क्या खूबी है, प्यार बिना का जीना, ये भी कोई जिंदगी है प्यार। जिंदगी। You are a singer, you are a performer, you are a star. Success तुम्हारे पहुंच चुकी है।